Bye. Tahun kemarin Jokowi dia datangnya di hari Minggunya. Jokowi sekarang enggak maksudnya kalau tahun kemarin kan saya di sini juga. Saya hari Sabtu si Black. Iya, saya kesut. Hari Minggu wah. Iya, nyambut Jokowi. Tapi saya lagi kagak bisa. Wah, main juga ribet. Wah, pengawal pengamanannya gitu. Baru Jokowi pulang, baru deh warga pada ini. Boleh nggak boleh masuk. TNI bener-bener jaga. Tapi Jokowi datang pulang, baru selesai. Baru acara. Ribet banget ya. Kayak gini kan enak santai. Iya, kalau ini biasa. Ini waktu Jokowi mau datang, selama dia belum datang, lagi tutup. Saya nggak bisa maju kemarin. Nggak bisa, dijagain TNI langsung begini. Nah, hari Sabtunya gua dicondet. Iya. Iya, acara ini ya. Dia selalu tutup. Sekarang gini-gini baru bareng nih. Nggak tahu. Harusnya sih, ya, gantian gitu ya, gitu enak ya. Kita dari sini, ke sono, dari sono kemari dulu, gitu ya. Kalau di sana Sabtu condet itu Anies. Anies bener. Mas Anies. Tahun kemarin bentrok, tahun sekarang dibentrok lagi. Ya, gantian habis ini dulu baru. Dari jam berapa, Bang? Tadi, belum Tadi ngipingin. Ya main-main gini aja. Terakhirnya nggak nyambut itu aja udah. Besok ada lagi. Besok lagi. Nggak ada apa-apa, tapi kurang aja. Ini apa nih, Bang? Itu baju putih. Kalau Bang? Kalau pinang. Oh, nah. Ya, tahan, maaf itu dulu. Tahan. Tahan. Bang itu dulu, bang itu. Ya, minggir dulu nih kayaknya nih, di lebaran dikit. Masya Allah. Cek. Ya, mundurin dikit bang, mundur dikit bang, mundur dikit bang, mundur dikit bang buat silat. Ada dia nih. Ya, aduh bang nih. Iya, baik-baik, minggir dikit. Nah, mari bang ya. Ya sebelumnya ayo ucapin ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bang Joding, masya Allah senior-senior saya nih. Nih dia kali rombongan yang dari tadi kita tunggu-tungguin. Bang, pasti abang dari tadi lagi nunggu-nungguin kedatangan ayah rombongan bang. Entah dulu bang. Ayah selempang, ayah salitri metamu. Nah, ini domelin di sini bang, ame Bamus Betawi, ame PK, PBB, saya tuh babakan bang. Ibarat katanya bikin tape taruh di keranjang, kasih lagi biar matangan. Nih siapa ya bang siang-siang gini datang pakai rombongan, mau demonstrasi? Masya Allah, Bang Sandi gini dikata mau demonstrasi datang kemari. Emang? Bang, ayah mah tahu tempat bang. Gitu. Kalau mau demonstrasi bukan di sini tempatnya. Di mana? Lo Monas gedean Masya Allah, domelin bang. Bang, Iya. nggak salah yang abang bilang tadi, bikin tape taruh di keranjang. Bener. Biar mateng tutupin ke daun duren. Maksudnya? Ayah hari gini bang udah datang, nih nganterin Bang Sandi yang paling keren. Masya Allah. Alhamdulillah bang. Bang di sini udah pada girang. Tamu itu kan Bang Sandi udah hadir. Alhamdulillah. Bang, Iya. kalau kembang jambu jatuh di pasir, kembang kelapa jatuh ketumpuk. Maksudnya? Ya, karena Bang Sandi udah hadir, kenapa diri aja kagak disuruh masuk? Masya Allah. Bang Haji ini mau masuk boleh? Bang. Bang Sandi yang ganteng, ame rombongannya. Perkara masuk sih gampang. Tapi gak bisa masuk nyelonong begitu aja bang. Maksudnya? Iya bang, kan abang tahu buah durian, buah perdu di buahmu di asam rasanya. Karena Bang Sandi sama rombongan udah lantaran udah datang kemari. Boleh tahu bang maksud sama tujuannya? Oh, jadi abang belum tahu maksud Bang Sandi datang kemari? Iya bang. Belum tahu, pasti tahu kan Bang Sandi? Mau tahu nggak? Mau tahu nggak? Oh, mau tahu banget bang. Oh, mau tahu? Iya. Bang Sandi mau tahu? Benar bang. Bang. Iya. Dari Sunter ke Kampung Keramat. Iya. Mampir dulu Kampung Rambutan. Maksudnya? Ayah datang oleh Bang Sandi yang terhormat mau ngadirin acara Lebaran Betawi di Setu Babakan. Masya Allah. Jadi lantaran tuh bang ya? Iya. Iya, kalau tadi abang bilang ke Kampung Keramat, jangan lupa mampir di Glodok. Iya. Selalu selamat datang di Bang Sandi yang terhormat. Tapi sayang bang, pintunya masih digembok. Jadi pintu masih digembok? Masih digembok. Bang Sandi, pintu masih digembok, kita dobrak kagak? Kita tidak suka kekerasan. Oh, tidak suka kekerasan. Begitu bang? Kita sukanya berbudaya. Masya Allah, benar. Tapi lantaran digembok kan terpaksa kita buka juga nih Bang Sandi ya? Iya benar. Bang, Iya. kalau abang ke pasar Glodok enaknya naik Transjakarta. Benar. Kalau emang di pintu masih digembok, ayo udah siapin anak kuncinya. Masya Allah. Yang mana anak kuncinya Bang Sandi? Ini, yang kayak Doraemon. Masya Allah. Ah, gimana? Kalau itu emang anak kuncinya bang, Ah. lihat bang mainannya, buka jurusnya. Gampang ke tangannya. Iya. Nah. Dul, kasih lihat Dul. Dia jangan malu-maluin Bang Sandi. Oh. Oh, lihat, hormat. Nah, sip, awas. Waduh, tuh lihat. Tuh, weh. Ya. Elah. Gimana sih bang? Apa? Masya Allah. Bang, Ya bang. ngomong-ngomong mana bang gembok abang? Abang mulai juga? Iya. Gokil. Nih. Kasih lihat, dikit aja kebanyakan sariawan. Nah. Besok, ya sekarang. Iya. Mana dia? Waduh. Oh, wah. Waduh. Waduh. Wah. Udah bang tadi nyontek. Gimana bang? Singkat kata, singkat cerita bang. Di zona gaduh, sini gaduh kentong kan yang kecermet. Iya. Kalau mau anak kunci apa sama gembok saya mau gaduh. Yuk kita tonton rame-rame. Tak dulu bang. Apa bang? Abang punya ingat mainan kita masih kecil. Apa itu? Oh, sama main nasi goreng dong. Cakep. Rok tangan dia rame. Yuk, jagoan gini kita adu. Ah iya. Tungguin. Datang. Nah, Ya Allah. Jangan, masih banyak utangnya. Ah, masih banyak utangnya. Nah, Bang Sandi nggak suka kekerasan katanya. Kenapa? Ah. Wah. Kita cari yang suka dulu. Kalau lo gawe, jangan lupa membawa panci. Ah. Kalau lo masuk saya gawe, dengan lo pulang, lo minum obat cacing. Lo orang gemuk begitu kata cacingan bagaimana sih? Habisin bang. Aja. Sip, aja. Oke, udah, Kalau kena nggak ada asuransinya nih. Wah. Wah. Wes. Masya Allah. Eh, bang, papan penggilesan, papan penggilesan. Oh, Sama-sama gede. Awas. Bang, udah nih bang, nih kalau kena soalnya nih nggak mau nanggung nih. Bang Sandi juga nggak mau nanggung nih ya. Wah, ini awal baru Betawi bang. Oh, wes. Waduh. Oh, wah, ya, ya. Kenapa bang? Ini orang-orang maling tipis main gebukin aja. Gimana Dul? Kayaknya bohongan kita temenan. Iya. Lo kan di luar skenario. Latihannya kok lo main latihan. Ya, nggak apa-apa. Bagus. Iya. Pakai golok. Golok, kemana? Wah, wewe. Tuh. Ah. Tuh. Wah, malu banget. Lanjut. Ah, habisin bang. Semua ketan hitam. Jangan banyak ngomong hitam. Waduh. Nggak kelihatan kata hitam. Hitam manis. Nah. Ya iya itu katanya. Ya nanya ibu-ibu. Ibu-ibu iya aja. Belum nangis. Oh, iya dong. Oh, lanjut Ting. Ajar. Baik. Ya. Gawe sendok sih bang. Pantesan. Ya Allah. Tenang. Iya aja. Sendok di bawah. Sendok. Bang Sandi bang. Tuh. Tas kok. Oh. Dengan lempar aja. Kenapa bang? Kira-kira ada BPJS gitu. Ah, ini BPJS tadi Bang Sandi. Nah, BPJS. BPJS ditanyain. BPJS biar punya jangan sakit. Iya. Wes, walu, wes. Wah, baik-baik nih kalau kena nggak ada asuransinya nih. Halo. Awas baik-baik, Cing. Oh, apa? Oh, halo. Wes, masih menang bang, masih menang. Lu demen banget ke Palintong sih. Masya Allah. Gimana? Malu toya mana ya? Toya. Lalu hilang kan? Wah, Lalu. Nah, habisin bang. Masih baik-baik nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, wah, bang, 1-0 bang. Besen. Tenang bang Sandi, kita bakal masuk. Nah, wes, Masya Allah. Jangan. Bininya habis beranak. Enggak bang. Iya bang. Udah, Masya Allah. Serem banget Bang Yudi. Bang Sandi jagoannya. Jagoannya Bang Sandi serem banget. Nah iya, centeng rumahnya dibawa. Masya Allah. Aduh, bisa jadi centeng Bang Sandi ntar lu, aduh. Bener bang. Bagaimana bang? Iya. Rombong udah kebuke. Bener berarti bang. Bang Sandi yang rombongan udah boleh masuk bang. Iya bang. Emang bang, gembong udah kebuke bang. Tapi abang baru tahu bang, kalau abang nonton lenong di pasar Jumat bang, ya? Nontonnya sambil berdiri bang. Bang Dati dan Bang Sandi datang segala hormat, ada terima dengan senang hati bang. Jadi udah boleh masuk bang? Udah boleh masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salatullah. Pantun dulu pantun. Bang. Pantun dulu ini bang. Udah dibuatin. Silakan bang. Dibuatin bang. Bang, zaman batu pada pakai jimat. Buah kedondong buat asinan. Cakep. Akhirnya palang pintu kasihannya lewat. Nah gitu dong, kita kan saudaraan. Ya, Masya Allah, tepuk tangan bang. Terima kasih Bang Sandi. Nah. Bismillah wabillahi ya Rasulillah kulli mujahidin lillah bi ahlil batil Allah salatullah salamullah ala Terbalik Pacil. Demi Allah. Thank you. Thank you. Woi, kalau nggak kuat, angkat tangan nih. Bang, ini nyala, Bang? Nyala, tadi gua nyalain. Ya. Kagak apa-apa. Channel apaan, Bang? Hah?